Nyob zoo Milwaukee TV lub hom phiaj yog xav tshaj xov xwm muaj nqis kom Hmoob Meskas sab qab teb Wisconsin muaj txoj kev sib raug zoo, sib pab thiab sib to taub. Nyob zoo Milwaukee, I am Meyer Zhang. Thank you for joining us tonight on Nyob Zoo Milwaukee TV. For tonight, we'll be taking to meet Malika Lor, who is a designer and owner of Malika Lau, a fashion company right here in Milwaukee. We will also be taking you back to revisit Xyooj Jensen in Wausau, and we will also be visiting the Milwaukee Hmong New Year to see who was crowned Miss Hmong Wisconsin 2018. Malika Lor is the founder and owner of Malika Lau, a fashion company located here in Milwaukee and focuses on custom designed wedding dresses and Hmong-inspired pieces. She has worked with famous Hmong celebrities such as Ma Vu and is currently working as a quality product specialist at Harley Davidson Motor Company. Let's go meet Malika and see what she has to say about her journey as a Hmong fashion designer. So my name is Malika Lor, and I am the founder and owner of Malika Lau, which is a fashion company. We do custom design wedding dresses. I've always liked doing art and fashion, and my grandma and my mom taught me how to do paj ntaub, which then growing up I kind of dabbled in art and into fashion, and then right after, when I entered into college, I started thinking about combining the two, so art and fashion and paj ntaub, and I really didn't launch my business until a year ago, and I launched online with my wedding dress collection. I've always wanted to start my own fashion line. I didn't exactly know what my niche was. I just knew I liked fashion, I liked my culture, I liked paj ntaub, and I really didn't have an idea of what I was gonna do. So I didn't have the confidence to really launch anything. But I do work at Harley Davidson as the quality product specialist. Harley Davidson does have a fashion side. It's not just all about motorcycles. So from working there and getting experience and exposure to the whole process, and then being in the position I am now in more of the operation side, I then saw the whole picture of how you get a design into production and how you operate that and how you talk to the vendors and how you get partners on board. And so I've been there for 5 years, and that really gave me the confidence to launch my business this year. So I worked with Ma Vu to design her dress that she wore in her music video. She told me what song she was doing, and so we designed to make sure that the flow of the dress, the overall design of the dress matched her song. And when we were designing it, we were really excited to actually see it in person. And then when it arrived, it was better than we expected. We were super excited. The cape came in. It was above our expectations of what we thought it was gonna look like. So we were really excited. I was excited to show Ma. I spent the whole night with her when she was filming her music video, and we put it on her for the first time. She loved it. It fit her like a glove. So because we do custom design, it's also custom fit. It looked great in the music video. There were a lot of feedback on her music video saying that a lot of people liked the dress and it was great for her music video. So it was very important for us to know what the song was and what it's about in order for the dress to match the song. So it was great. So overall, it was very successful. She loved it. I think everybody else loved it too. What I enjoy the most is seeing the dress come to life and then seeing it on my clients like Ma. It brings me a lot of joy, and I think there's a huge need for custom design because I know everybody's different, everybody has different body types, everybody likes different things. So the joy when the client sees the dress and it's exactly what they envisioned is why I do what I do. So the whole vision of my brand is really to preserve Paj Ntaub and to provide Hmong women with, well, Hmong women for now, with Hmong-inspired wear that they can wear every day, so they don't feel like they're wearing a costume every day. I see that there is a need for Hmong women that are interested in expressing their Hmong culture through fashion. And so future generations know what it is, because Paj Ntaub is what holds, I believe, what holds Hmong history, and what makes you Hmong is the Paj Ntaub, because the clothing that we wear isn't seen anywhere else, along with the language. So the language and the clothing is what I believe makes us Hmong. So what I want to do with my company is really to just preserve and to be that outlet for Hmong women to express their Hmong heritage through fashion. Right now, we are working on a few dresses for the judge, Judge Christie. And then I have a few brides that I'm designing wedding dresses for. So 2018 is going to be a very exciting year for us. So we're looking to launch our Hmong-inspired collection sometime this year. What we're looking for is talent. So we're looking for seamstresses and a design assistant. So if anyone is interested, we do encourage them to contact us. So my Facebook is ML Fashion Design, and then my website is mlfashiondesign.com. And my contact information is on there, my email and my phone number. So if you're interested in getting a custom designed dress, all you would have to do is just shoot us a message, and then we can set up a consultation, which is free. It's just over the phone. We just talk about what you want, and then we explain our process, because it's a little different. It's a new concept of getting a custom designed dress. So not necessarily everybody knows exactly what the process is to go through and to get that done. So we explain that so they're aware, and then we go through what they want to see if it's realistically something we can do. And usually it is. Nice. Yeah. Thank you, Malika, for giving us a personal insight about your career and life. We wish you the best in your future projects and hope that you'll find success in all that you do. When we come back, we'll be taking you to Wausau, Wisconsin to meet Sophia and Muab Xyooj, the owners of Xyooj Ginseng. I don't know when tobacco started changing, but man, now tobacco comes in all these new sweet flavors. Grape, cotton candy, gummy bear? What? Tobacco's changing, parents. We've got to keep up. Did you know that 90% of cultivated ginseng grown in the United States is grown in Wisconsin, and over 90% of Wisconsin-grown ginseng is produced in Marathon County? But did you also know Xyoo Ginseng is the first Hmong ginseng distributor worldwide? Let's go meet Sophia and Muas Xyoo, owners of Xyoo Ginseng. Suav hais, o, lawv xav ntshe cov tshuaj ginseng no yog Meskas cog xwb. I said no, yog los ntawm peb Hmoob cog. Es ua li kuv twb hais rau Suav cov best cog na, it's from Hmoob. Xyooj Ginseng no wb pib xyoo 2003 los lawm. Ces uas thaum wb pib ntawd no ces uas wb yuav los mus yuav cov cag, yuav cov cag ntawm cov uas peb cov Hmoob los yog cov Meskas lawv cov cog cag tau no ces wb yuav yuav cov cag los ntawd lawv sawv daws los. Ces wb qhov phiaj mas wb yuav coj los txiav, wb yuav coj los txiav ces wb yuav coj los mus xaiv, ces wb yuav market rau mus rau li teb chaws txawv teb chaws xws li hais tias teb chaws Suav los mus rau Hong Kong, los mus rau li lub teb chaws Amelikas no thiab, ces qhov ntawd yog qhov thiab. Thaum wb nyuam qhuav pib na, yus kuj tsis tau muaj nyiaj, yus tsis tau muaj equipment, ces wb koom nrog wb yawm txiv, ces wb koom nrog wb yawm txiv ces peb maj mam ua ces mam li loj hlob, ces wb thiaj xav hais tias thaum yus loj hlob lawm yus mam li tsim txhua yam kom yus muaj ntawm yus ntiag tug. Tsis txhob yog yus tau mus xauj thiab tsis txhob yog yus mus qiv mus kom lwm tus tuaj pab yus. Ces tom qab wb ua nrog yawm txiv ces wb kuj loj hlob thiab kuj raws nraim li txoj kev npau suav uas wb tau npaj thiab ces wb thiaj li tseem nyob los txog rau hnub no. Nej ua tau pes tsawg xyoo lawm? Wb pib xyoo 1993 los lawm ces muab xam zoo li over 20 years, 25 xyoo los yog li cas thiab no. Paub tias yog daim nplooj dlaaj lawm ces tus cag hauv ces yeej muag muag lawm, ua no na. Ho yog tias daim nplooj ntsuab ntsuab no ces cov cag yeej zoo. Hais txog uas cag ginseng ces muab hais tias Wisconsin yog cov cag muaj nqis thiab zoo tshaj plaws nyob ntiaj teb no kiag na. Twb tsis yog hais tias nyob rau lub teb chaws Amelikas no xwb, nyob ntiaj teb no kiag na. Yog cag hauv Wisconsin no yog thib ib nyob ntiaj teb no. Qhov no yog qhov uas muaj nqis vim rau qhov tias nws cov ginseng yog cov siab tshaj lwm qhov tag nrho. Ginseng no nws yog dab tsi? Nws yog cov kua uas nyob rau hauv cov ginseng uas nws muaj tshuaj ntau yam uas nyob rau hauv los pab rau tib neeg lub cev na. Ces qhov no nws yog ib qho muaj nuj nqis tshaj plaws rau qhov tias lawv muaj tshawb fawb thiab lawv muab kuaj hais tias Canada cov ne nws ntau npaum li cas, los mus rau Suav teb cov, los mus rau teb chaws Amelikas no li pom tau hais tias teb chaws Amelikas cov siab tshaj, nws active dua na, nws yog tias muab rau tus neeg ntawd noj no ces tus neeg ntawd zoo sai dua. Raws li clinical studies los ntawm cov Suav thiab lawv muab tshawb fawb los mus ces lawv pom tau hais tias ginseng yog ib yog hom tshuaj pab tau neeg muaj ntshav siab ntshav qab zib, pab tau cov me tub me nyuam uas ib li nws siab ceev, es los yog hais tias pab rau cov neeg uas lawv hu tias lub plawv tsis zoo los yog tias muaj cholesterol muaj roj nyob rau hauv cov ntshav no na. Ces lawv kuj tshawb fawb ntau yam los mus lawv pom tau tias cov no yog ib qho pab zoo heev. Thiab tab sis nyob rau hauv Mayo Clinic uas lawv nyuam qhuav los mus study research cov kws kho mob uas lawv kuaj cov neeg uas muaj cancer na, lawv pom tau tias ginseng yog ib yam uas pab tau cov neeg muaj cancer kom nws txhob nkees heev heev na. Nws mus chemotherapy tag los ces nws sab dhau lawm nws sawv tsis tau, tab sis ginseng xam maj pab tau rau tus neeg ntawd muaj zog thiab ua rau tus neeg ntawd nquag thiab ua rau nws tsis tshua sab los ntawm cov chemo heev no ces Mayo Clinic lawv los mus research qhov no ces yog ib qho uas tam sim no loj tshaj plaws thiab lawv yuav siv los mus pab rau cov patient uas muaj cancer. Ginseng no mas yuav tsum 3 xyoos peb thiaj li khawb tau muag. Ces after 3 xyoos ntawd lawm no ces peb cog tsis tau rov qab los rau qhov chaw qub lawm, peb yuav tau mus cog qhov chaw tshiab rau qhov tias ginseng mas nws yog ib co tshuaj uas nws nyob cov av nws yuav tsum yog virgin gold xwb nws thiaj nyob tau. Ces yog hais tias cog ginseng ib zaug lawm ces peb yeej cog tsis tau ginseng ntxiv lawm. Ib qho lag luam li no los mas nws kuj muaj ntau yam nyob rau thiab, xws li hais tias uas yog hais tias thaum yus los ua cov teb no los nws yeej muaj, nws muaj risk nyob hauv, ces yus yuav tau paub. Tsis tas li no los yus siv tej tshuaj nyob rau hauv los yuav tau siv raws li txoj cai thiab. Ces qhov no yog ib qho yuav tau be careful rau. Thiab tsis tas li no los cov hauj lwm zoo li no no mas yus tos huab cua xwb, ces yog hais tias huab cua pab thiab no ces yus thiaj li yuav survive, yog tias huab cua tsis pab ces qhov ntawd yog ib qho uas muaj teeb meem loj kawg nkaus rau peb cov uas ua liaj teb ib yam li ginseng. Yeah, I think ib qho challenge tsis yog qhov lag luam no xwb tab sis txhua txhua kev lag luam, nyiaj txiag yog ib qho uas loj tshaj plaws thiab rau qhov tias kev ua cov teb no nws tsis yog ib qho pheej yig, nws kim thiab siv nyiaj ntau tshaj plaws li. Ces yog li ntawd financial yog ib qho, qhov ob tuaj mus ces huab cua, rau qhov tias koj ua cov teb no nws yog seasonal xwb, koj yuav tau tos lub ntuj tshav seb lub ntuj puas zoo, los nag dhau lawm los cov tshuaj ginseng no lawv tsis nyiam thiab. Ces qhuav dhau lawm los koj yuav tau pab dej rau thiab. Ces nws muaj ntau yam, lub caij los snow loj dhau lawm los koj rov qab tua quas nyab rau pab rau thiab tiv thaiv kom cov cag tsis txhob lwj thiab txhob muaj teeb meem thiab. Ces qhov peb tuaj mus li kuv hais nws yog labor intense, nws yuav tsum yog commitment tiag tiag thiab koj txiav txim siab ntawm koj tus kheej hais tias yog kuv tau los ua lawm ne, kuv lub dag lub zog kuv tsis khuv xim, txawm hais tias kuv yuav uas yog ib tug neeg muaj mob los kuv yuav tau tsoo tiag. Tsis tas li ntawd los qhov hom phiaj ntawm wb mas xav hais tias peb Hmoob uas Suav los lawv yeej xav paub hais tias peb muaj Hmoob muaj peev xwm ho cog tau cov tshuaj ginseng no thiab. Tiam sis mas peb tsis tau market rau Suav kom Suav pom tias peb Hmoob no muaj qhov peev xwm li cas. Wb qhov hom phiaj mas wb xav nthuav tawm peb tsoom Hmoob sawv daws qhov peev xwm uas yog peb cog kiag cov cag yav tag los lawm mas peb mus rau Suav thiab Amelikas nkaus xwb. Ces lawv yuav mus xwb ces lawv kuj tsis paub tias yog leej twg ua cov cag ntawd. Tiam sis mas ib zaug no Suav lawv yeej txaus siab heev hais tias peb muaj cov neeg txawv teb chaws li peb no cog tau ginseng thiab peb muaj peev xwm thiab. Wb yuav muab nthuav tawm rau cov tib neeg nplua nuj uas nyob rau teb chaws Suav ntawd thoob plaws kom lawv paub tias peb Hmoob yeej muaj peev xwm. Txij li thaum wb pib ua qhov distribution no thoob plaws teb chaws Amelikas no, ces cov Suav lawv paub, lawv xav tias wb yog Suav xwb no ces lawv hais lus Suav rau wb xwb, tab sis wb tsis paub ib lo lus Suav ces lawv mam xav tias ua li wb ho yog leej twg no ces wb mam li qhia tias peb yog Hmoob. Ces lawv mam li ntseeg, lawv xav hais tias cov Suav uas lawv tuaj yuav cov cag nyob rau hauv peb lub lav no no ces thaum Hmoob muag rau lawv ces lawv coj mus ces lawv muab lawv tug lawm na. Ces Hmoob tsis muaj lub npe tuav hais tias yog Hmoob tug li. Tab sis txij li thaum wb los ua qhov no thiab wb tau muag wb cov cag tawm thoob plaws Chinatown li New York, LA los mus rau qhov txhia qhov chaw no ces lawv pom hais tias Xyooj Ginseng no yog los ntawm Hmoob los no na. Xyoo no yog ib qho uas zoo tshaj plaws rau wb rau qhov tias wb los mus txiav tau cag thiab wb los mus ua tau ntau yam nyob rau hauv tom wb lub company ces wb yuav nkag los mus rau branding ces tom ntej no wb cov cag yuav nyob thoob plaws txhua txhua lub khw Hmoob uas nej mus thiab txhua txhua lub khw Suav uas nej nkag mus txog Chinatown los nej yuav pom Xyooj Ginseng ces qhov ntawd ces yog los ntawm wb los. Wb cov teb no yog tias wb tsis muaj wb cov me nyuam pab wb ces wb yeej mus tsis tau deb npaum no thiab. Wb cov me nyuam wb yeej cob thaum uas muaj li 6 xyoo 7 xyoo los lawm los txog rau ti nkaus yuav luag 30 xyoo no ces wb cov me nyuam yeej pab cas nrog wb khiav cov hauj lwm no. Tus laij teb los txawj lawm, tus ntsuas teb los txawj, tus uas nws tuaj cog los nws txawj, nws tsis tas tias yuav tos wb ob leeg. Ces tag nrho cov me nyuam lawv sawv daws yeej pab wb kawg nkaus nrog rau wb tus ntxhais tus vauv thiab tag nrho sawv daws los yeej tuaj pab wb kawg nkaus thiab. Ces yog li no, qhov family support yog ib yam loj tshaj plaws nyob rau ib lub lag luam twg. Dreams do come true. Qhov no yog qhov uas peb sawv daws txhua leej txhua tus tsis hais tus neeg twg ntxawm tias ruam thiab ntse, paub ntawv thiab tsis paub ntawv los yog yus mob siab rau yam twg, Thiab yog hais tias yus ntseeg yam tias yus ua lawm es yuav mus tau no ces yus txhob tso tseg, yus txhob give up li Meskas hais es yus ua tiag thiab yus ntseeg yus tus kheej, yus ntseeg yus ob leeg hais tias yus yuav ua tau. Txawm yuav nyuaj npaum li cas los nyiaj txiag yog yam yus khwv tau, lag luam poob lawm los yus mam rov qab ua dua, tab sis ntawm yus ob leeg yus yuav tsum tau nyob ruaj khov thiab yuav tsum muaj txoj kev ntseeg siab thiab txoj kev hlub khov kho. Ces yog thaum yus ua li no lawm ces yus ua dab tsi los yus ua yeej tag nrho. It is so amazing, and I'm very inspired to see the success within Xyooj Ginseng and within the Hmong community. For more information about Xyooj Ginseng, follow them on Facebook at Xyooj Ginseng Inc. Stay with us. When we come back, we will be taking you to revisit the Milwaukee Hmong New Year. Here's a quick quiz, parents. Which hand is holding the tobacco products? Welcome back. The Milwaukee Hmong New Year is the biggest Hmong New Year celebration in the state of Wisconsin, bringing in over 20,000 people during the span of its two-day celebration at the Wisconsin State Fair Expo Center. This week, we will be covering the crowning round of Miss Hmong Wisconsin 2018 to see who is the lucky girl that is representing our Hmong community here in Wisconsin for the year of 2018. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb kuj tau tus ntxhais uas tau thib peb nyob rau xyoo no rau peb txoj kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab Miss Hmong Wisconsin 2018. Tus tau thib peb muaj lub npe hu ua Maiv Ntxawm Vaj. Tam sim no wb qhib lub nab ntawd hais tias ob tug ntxhais ntawm no leej twg thiaj yog tus yeej. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws qw qhov nrov nrov txhawb ob tug ntxhais no lub zog thiab. Nej lub plawv puas tiag pij pooj thiab? Tam sim no Paj Ntsa wb ob leeg lub plawv thiaj pij pooj nkaus nkaus li thaum thawj zaug pom First Princess 2017 nyob nram no. Ua cas tsis hnov nej lub suab qw txhawb peb ob tug ntxhais li mas? Qw kom nrov nrov hais tias leej twg yog tus yeej Miss Hmoob Wisconsin. Lub sij hawm no, tus ntxhais uas tau thib ob los yog peb tus Miss Hmoob Wisconsin First Princess, nws yog peb tus ntxhais lub npe hu ua Liab Xeem Xyooj. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd peb tus Miss Hmoob Wisconsin nyob rau xyoo 2018 muaj lub npe hu ua Poj Nyiaj Xeem Thoj. Muaj tej nrov nrov mas ua cas nej tsis ntsiag to lawm? Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav rov qab hais dua thiab, peb tus Miss Hmoob Wisconsin 2018 yog Paj Nyiaj Xeem Thoj. Thov hais ua tsaug rau Maiv Nruas Vaj uas kuj npaj tau peb pob khoom plig rau peb cov ntxhais nkauj ntsuab uas tau thib ib, thib ob, thib peb nyob rau xyoo no thiab. Es thov puaj tig nrov nrov rau Maiv Nruas Vaj. Nkauj Hmoob, xyoo no koj los tiav nkauj, cas yuav zoo tau npaum nkaus li yawg saub puag. Sab plhu dawb dawb, tus caj soob xais zuaj zuaj, plaub hau npws txog nrad duav, phim los yog ntxhais nkauj ntsuab. Nkauj Hmoob, koj zoo tag nrho tiag tiag, koj txiv koj niam nkawd noj dab tsi na yuav thiaj li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb txoj kev sib tw ntxhais nkauj ntsuab xyoo no thiab peb lub tsiab peb caug xyoo no los xaus li no lawm xwb, mam sib ntsib dua lwm xyoo na. Happy New Year Milwaukee! Congratulations to Paj Nyiaj Thoj. Nyob Zoo Milwaukee wishes you and your 2018 cohort the best for this long journey ahead of you as the role model within the Hmong community. We look forward to seeing your projects and contributions for our community and hope that you will continue to inspire our Hmong youth to learn about our language, culture, and identity. Saib Nyob Zoo Milwaukee TV txhua hnub Friday tsaus ntuj tshooj 38.1 rau thaj tsam qab teb Wisconsin. Peb yuav tso kom sawv daws hauv lub lav Wisconsin pom nyob rau hauv DirecTV tshooj 38 thiab Spectrum tshooj 807. Thank you for joining us tonight on Nyob Zoo Milwaukee TV, the first Hmong over-the-air TV broadcast in southeastern Wisconsin. We would like to leave you with this message. Every situation in life is temporary, so when life is good, make sure you enjoy and receive it fully. And when life is not so good, remember that it will not last forever and better days are on the way. Thank you once again for joining us tonight. May our community be blessed and inspired.